Kara Kaptan'ın kayıp definesi. Karayip Denizi'nin masmavi suları, o sabah her zamankinden daha huzurluydu. Güneş, dalgaların üzerinde parlak elmaslar gibi dans ediyordu. Ancak deneyimli denizciler bilirdi ki, bu sakinlik aldatıcıydı. Ufukta toplanan kara bulutlar, yaklaşan tehlikeyi haber veriyordu. Kaptan Marcus Drake, gemisinin güvertesinde dimdik durmuş, uzaklara bakıyordu. 45 yaşlarındaki bu tecrübeli denizci, 20 yılını okyanuslarda geçirmişti. Yüzündeki derin çizgiler ve güneşten bronzlaşmış teni, sayısız maceranın izlerini taşıyordu. Sağ gözünün üzerindeki eski bir yara izi, geçmişte yaşadığı tehlikeli bir çarpışmanın anısıydı. "Kaptan," diye seslendi genç gemici Thomas. 19 yaşındaki bu cesur delikanlı, daha 3 ay önce Drake'in mürettebatına katılmıştı. "Bulutlar hızla yaklaşıyor. Yelkenleri indirmeli miyiz?" Drake, deneyimli gözleriyle gökyüzünü inceledi. "Henüz değil, evlat. Ama hazırlıklı olun. Bu fırtına sıradan bir fırtına değil." Gerçekten de, bir saat içinde gökyüzü tamamen kararırken, rüzgar korkunç bir hızla esmeye başladı. Dalgalar, dev dağlar gibi yükselip geminin güvertesini dövüyordu. Yıldırımlar, karanlık gökyüzünü aydınlatıyor, gök gürültüleri mürettebatın çığlıklarını bastırıyordu. "Yelkenleri indirin," diye emretti Drake, sesi fırtınanın uğultusunu delmekte zorlanıyordu. "Herkes yerini alsın. Bu gece sağ kalmak için her şeyimizi ortaya koyacağız." Mürettebat, komutlarını yerine getirmek için koşuşturuyor, ancak fırtınanın şiddeti her geçen dakika artıyordu. Gemi, dev dalgaların arasında bir yaprak gibi savruluyor, bazen o kadar eğiliyordu ki, alabora olacakmış gibi görünüyordu. Drake, dümenin başında durmuş, tüm gücüyle gemiyi kontrol altında tutmaya çalışıyordu. Elleri dümenin kollarına öyle sıkı yapışmıştı ki, boğumları bembeyaz olmuştu. Ama vazgeçmeyecekti. Asla. Gece yarısına doğru, fırtına aniden durdu. Sanki dev bir el, doğanın öfkesini bir anda kapatmıştı. Deniz, tekrar sakinleşmeye başladı. Mürettebat, yorgun ama minnettar, güvertede toplandı. Herkes hayatta kalmış, gemide ciddi hasar görmemişti. Ancak sabah olduğunda, karşılarında beklenmedik bir manzara vardı. Gemi, hiç bilmedikleri bir adanın yakınlarında demir atmıştı. Ada, yemyeşil bir ormana sahipti ve ortasında yüksek bir dağ gökyüzüne doğru uzanıyordu. "Bu ada haritada yok," dedi ikinci kaptan Rodriguez, eski bir haritayı inceleyerek. 50 yaşlarındaki bu İspanyol denizci, Drake'in en güvendiği adamıydı. "Koordinatlarımıza göre, burada bir ada olmaması gerekir." Drake, adayı merakla inceledi. Bir şey ona bu adanın sıradan olmadığını söylüyordu. Yıllar önce, yaşlı bir korsan kaptandan dinlediği bir efsane aklına geldi. Kayıp Ada efsanesi. Denizlerde dolaşan bir söylentiydi bu. Sadece cesur ve şanslı denizcilerin bulabildiği, içinde efsanevi bir definenin gizlendiği bir ada. "Hazırlıkları yapın," dedi Drake, kararlı bir sesle. "Adaya çıkıyoruz." Sabah güneşi yükselirken, Drake ve seçtiği 5 kişilik bir mürettebat, adaya doğru küçük bir filikayı kürek çekmeye başladılar. Thomas, Rodriguez, gemi doktoru Samuel, güçlü kuvvetli gemici Big John ve haritacı Catherine onunla birlikteydi. Catherine, mürettebattaki tek kadındı ve aynı zamanda en zeki olanlardan biriydi. 30 yaşlarındaki bu genç kadın, babasından öğrendiği harita okuma ve navigasyon becerilerini mükemmelleştirmişti. Drake, onun yeteneklerine büyük değer veriyordu. Filika kıyıya ulaştığında, mürettebat kumlu sahile ayak bastı. Orman, hemen plajın bittiği yerde başlıyordu ve içerisi gizemli bir karanlıkla kaplıydı. Garip kuş sesleri ve bilinmeyen hayvanların çıkardığı sesler, ormanın derinliklerinden geliyordu. "Dikkatli olun," dedi Drake, tabancasını kontrol ederek. "Ne ile karşılaşacağımızı bilemeyiz." Grup, ormana girdi. Ağaçlar o kadar sıktı ki, güneş ışığı zar zor içeri sızabiliyordu. Zemin, yılların biriktirdiği yapraklarla kaplıydı ve her adımda çatırdıyordu. Samuel, tıbbi çantasını sıkıca tutarak etrafı inceliyordu. Bir doktor olarak, doğal bitkileri ve tehlikeli canlıları tanıması gerektiğini biliyordu. Yaklaşık 2 saat yürüdükten sonra, bir açıklığa ulaştılar. Açıklığın ortasında, taştan yapılmış eski bir yapı duruyordu. Yıllar önce terk edilmiş gibi görünüyordu, ancak hala ayakta durması, ne kadar sağlam inşa edildiğinin kanıtıydı. "Bu ne?"
diye sordu Thomas, heyecanla yapıya yaklaşarak. Eski bir tapınak gibi görünüyor, dedi Catherine, yapının duvarlarındaki sembolleri inceleyerek. Bu semboller, bunlar Maya yazılarına benziyor. Ama farklı. Daha önce böyle bir şey görmedim. Drake, tapınağın girişine yaklaştı. Ağır taş kapı yarı açıktı ve içeriden loş bir ışık sızıyordu. İçeri girelim. Ama herkes uyanık olsun. Tapınağın içerisi, dışarıdan göründüğünden çok daha büyüktü. Duvarlar, karmaşık resimler ve yazılarla kaplıydı. Zeminde, renkli mozaikler parlıyordu. Ve en önemlisi, odanın ortasında, altından yapılmış büyük bir heykel duruyordu. Heykel, kanatlı bir yılanı andırıyordu ve gözleri değerli taşlardan yapılmıştı. "İnanılmaz," diye fısıldadı Rodriguez. "Bu bir servet değerinde." Ancak Drake, heykele dokunmadı. Tecrübesi, ona bu tür yerlerde aceleci davranmanın tehlikeli olduğunu öğretmişti. Bunun yerine, Catherine'e duvarları incelemesini söyledi. Catherine, dikkatlice sembolleri okumaya çalıştı. Burada bir şey yazıyor. Cesur olan değil, bilge olan ödülü kazanır. Ve bir yön gösteriyor. Doğuya doğru. Drake başını salladı. "O zaman doğuya gidelim. Ama önce bu heykeli not alalım. Dönüşte alırız." Grup, tapınaktan çıktı ve Catherine'in verdiği yöne doğru ilerlemeye başladı. Orman giderek daha sık hale geliyordu ve yürümek zorlaşıyordu. Big John, pala kullanarak yol açmak zorunda kaldı. Öğleden sonra, bir nehre ulaştılar. Nehir, hızlı akıyordu ve karşıya geçmek kolay görünmüyordu. Ancak nehrin kıyısında, eski bir ip köprüsü duruyordu. Köprü eskiydi ve tehlikeli görünüyordu, ama başka seçenekleri yoktu. "Ben önce geçeceğim," dedi Drake. "Eğer köprü benim ağırlığımı kaldırabilirse, hepiniz geçebilirsiniz." Dikkatlice köprüye adım attı. Tahtalar gıcırdadı ve sallandı, ama dayanıyordu. Yavaş yavaş, adım adım ilerlerken, mürettebatı gergin bir şekilde izliyordu. Sonunda karşı tarafa ulaştı ve arkadaşlarına el salladı. Birer birer, herkes köprüyü geçti. En son Big John sırasıydı. Ağır adamın ilk adımında, köprü tehlikeli bir şekilde sallandı. Ortaya vardığında, tahtalardan biri kırıldı ve ayağı boşluğa düştü. Hemen dengesini kaybedip düşecekti ki, Drake ve Rodriguez halatları tuttular ve köprüyü sabitlediler. "Hızlı ol," diye bağırdı Drake. Big John, tüm hızıyla koşmaya başladı. Arkasında tahtalar kırılıyor, köprü çökmeye başlıyordu. Son bir hamleyle karşı tarafa atladı ve yere yuvarlandı. Tam arkasından, köprü büyük bir gürültüyle nehre çöktü. Herkes rahat bir nefes aldı. "Dönüşte başka bir yol bulmalıyız," dedi Rodriguez. Nehri geçtikten sonra, arazi daha dik olmaya başladı. Dağa doğru tırmanıyorlardı. Güneş, batmaya başlamıştı ve orman karanlığa gömülüyordu. Drake, bir yer bulup geceyi geçirmeye karar verdi. Küçük bir açıklıkta kamp kurdular. Big John ateş yaktı ve Samuel, getirdikleri azıklardan akşam yemeği hazırladı. Ateşin etrafında otururken, Drake eski günleri anlatmaya başladı. "Yıllar önce, genç bir gemici olarak, Kara Kaptan Raven'in gemisinde çalışıyordum," dedi, ateşin ışığında yüzü gizemli görünüyordu. Raven, denizlerin en tehlikeli korsanıydı. Acımasızdı, zalimdi, ama aynı zamanda inanılmaz derecede zekiydi. "Ne oldu ona?" diye sordu Thomas, merakla. "Bir gece, büyük bir hazine ele geçirmişti. Altın, mücevher, değerli taşlar. Hepsi İspanyol kralının hazinesiydi. Ama Raven, hazineyi paylaşmak yerine, kendine saklamaya karar verdi. Bir adaya götürdü ve sakladı. Sonra, hazineyi bilenleri birer birer ortadan kaldırmaya başladı." "Sen nasıl kurtuldun?" diye sordu Catherine. "Talih," dedi Drake, acı bir gülümsemeyle. "Gemiden kaçmayı başardım. Ama o geceden sonra, Raven'ı bir daha görmedim. Söylentiye göre, hazineyi sakladıktan sonra kayboldu. Kimse onu bulamadı. Ve şimdi o hazineyi arıyoruz, değil mi?" diye sordu Rodriguez. Drake başını salladı. "Evet. Çünkü bence bu ada, Raven'ın hazineyi sakladığı yer. Tapınaktaki semboller, onun işaretleriydi. O, bu adayı bulmuş ve hazinesini burada gizlemişti." Gece derinleştikçe, grup sırayla nöbet tutmaya karar verdi. İlk nöbeti Drake aldı. Ateşin başında oturmuş, karanlık ormana bakıyordu. Her gölge, her ses, onu tetikte tutuyordu. Sabah olduğunda, grubun hepsi yorgun ama kararlıydı. Kampı topladılar ve yollarına devam ettiler.
Öğlene doğru, dağın yamacında büyük bir mağara girişi buldular. Burası olmalı, dedi Catherine, haritasını kontrol ederek. Tapınaktaki semboller buraya işaret ediyordu. Mağara, karanlık ve nemli görünüyordu. Drake, meşalelerini yaktı ve gruba dağıttı. Yakından takip edin. Kimse kaybolmasın. Mağaranın içerisi, bir labirentti. Sayısız tünel, farklı yönlere dalıyordu. Catherine, duvarlarındaki işaretlere bakarak yolu bulmaya çalışıyordu. Bazen yanlış bir tünele sapıyorlar ve geri dönmek zorunda kalıyorlardı. Bir ara, dar bir geçitten geçerlerken, Samuel bir tuzağa basmak üzereydi. Taştaki küçük bir düğmeye basacaktı ki, Drake onu son anda durdurdu. "Dur," diye bağırdı. "Bak, duvarda oklar var, bu bir tuzak." Dikkatlice düğmenin etrafından geçtiler. Bir adım daha ileri gitmeleriyle, duvardaki gizli deliklerden zehirli oklar fırladı ve karşı duvara saplandı. "Teşekkürler, kaptan," dedi Samuel, soğuk terler dökerek. "Dikkatli olun," dedi Drake. Raven, hazinesini korumak için her türlü tuzağı kullanmıştır. Daha derinlere indikçe, hava daha da soğuk ve nemli oluyordu. Duvarlardan su damlıyordu ve ayak sesleri yankılanıyordu. Sonunda, geniş bir odaya ulaştılar. Oda, olağanüstüydü. Tavanı, doğal kristallerle kaplıydı ve meşalelerin ışığında parlıyordu. Zeminde, karmaşık bir mozaik vardı ve odanın ortasında, büyük bir taş kapı duruyordu. Kapının üzerinde, gizemli semboller kazınmıştı. "Bu kapının arkasında ne var?" diye sordu Thomas. Catherine, sembolleri inceledi. "Bu bir bulmaca. Doğru sırayla sembollere basılırsa, kapı açılacak. Yanlış yaparsak, muhtemelen başka bir tuzak devreye girecek. Çözebilir misin?" diye sordu Drake. Catherine, derin bir nefes aldı. "Deneyeceğim." Uzun dakikalar boyunca, Catherine sembolleri inceledi, not aldı, hesaplar yaptı. Sonunda, bir sıralama bulduğuna karar verdi. "Hazır mısınız?" Herkes başını salladı. Catherine, titrek elleriyle ilk sembole dokundu. Hiçbir şey olmadı. İkinciye dokundu. Yine sessizlik. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Her seferinde, kalpler hızla çarpıyordu. Son sembole dokunduğunda, kapıdan gelen derin bir gürültü duyuldu. Yavaşça, kapı açılmaya başladı. Arkasından parlak bir ışık geliyordu. Kapının arkasındaki oda, nefes kesiciydi. Duvarlar, altın ve gümüş levhalarla kaplıydı. Zeminde, değerli taşlarla dolu sandıklar dizilmişti. İnci kolyeler, elmas taçlar, yakut yüzükler. "Göz alabildiğine zenginlik. Tanrım," diye fısıldadı Rodriguez. "Bu gerçek bir hazine." Ancak Drake, odanın ortasındaki başka bir şeye dikkat etmişti. Büyük bir taş masanın üzerinde, eski bir günlük duruyordu. Günlüğün kapağında, Kaptan Raven'ın günlüğü, yazıyordu. Drake, günlüğü aldı ve sayfaları çevirmeye başladı. Raven'ın kendi el yazısıyla yazılmış notlar, haritalar, hesaplar. Ve en önemlisi, son sayfada yazılmış bir mektup. Bu satırları okuyan kişiye, "Eğer buraya ulaştıysan, gerçekten cesaretli ve zeki bir denizsin. Bu hazine, bir ömür boyu yeterli zenginliği sağlar. Ama şunu bil ki, bu hazineyi ele geçirmek kolay, onu korumak ve akıllıca kullanmak zor. Ben, Kaptan Raven, hayatımı denizlerde geçirdim. Hazineler topladım, savaşlar kazandım, ama asla huzur bulamadım. Çünkü her hazine, daha fazla düşman, daha fazla tehlike demekti. Şimdi yaşlıyım ve yorgunum. Bu hazineyi burada bırakıyorum. Belki de sen, benim yapamadığımı yaparsın. Belki de bu zenginliği iyi bir amaç için kullanırsın. Ama dikkatli ol. Bu hazineyi elde etmek, senin için sadece başlangıç olacak. Gerçek sınav, bununla ne yapacağın. Kaptan Raven, Drake, mektubu okuduktan sonra derin düşüncelere daldı. Mürettebatı, heyecanla hazineyi inceliyorken, o sessizce köşede oturmuş, Raven'ın sözlerini düşünüyordu. "Kaptan," dedi Catherine, yanına yaklaşarak. "Ne düşünüyorsunuz?" "Raven haklı," dedi Drake. "Bu hazine, bize zenginlik getirecek. Ama aynı zamanda tehlike de getirecek. Eğer duyulursa, her korsan, her hırsız peşimizde olacak. O zaman ne yapmamız gerekiyor?" Drake, hazineye baktı. "Akıllıca hareket etmeliyiz. Bu hazineyi parçalara böleceğiz. Bir kısmını alacağız, geri kalanını burada bırakacağız. Geri döndüğümüzde, tedbirli bir şekilde geri gelip alırız." Mürettebat, Drake'in planını onayladı. En değerli parçaları seçtiler ve taşıyabilecekleri kadar hazineyi çantalara doldurdular.
Geri kalanını yerinde bıraktılar ve kapıyı tekrar kapadılar. Mağaradan çıkarlarken, grup daha hafif ve daha mutluydu. Ama Drake, dikkatli olmaya devam ediyordu. Dönüş yolu da tehlikelerle doluydu. Mağaradan çıktıklarında, güneş batmak üzereydi. Dağdan inmeye başladılar, ama bu sefer daha dikkatli ve daha yavaş hareket ediyorlardı. Taşıdıkları yük, onları yavaşlatıyordu. Nehre vardıklarında, köprünün çökmüş olduğunu hatırladılar. Big John ve Rodriguez, sağlam ağaç dalları ve lianlarla geçici bir sal yaptılar. Tehlikeli bir geçiş oldu, ama herkes güvenle karşı tarafa ulaştı. Ormanı geçerlerken, Thomas bir şeyin farkına vardı. Kaptan, biri bizi takip ediyor. Drake durdu ve kulak kabarttı. Gerçekten de, arkalarından gelen hafif ayak sesleri duyuluyordu. "Saklanın," diye fısıldadı. Grup, büyük ağaçların arkasına gizlendi. Kısa bir süre sonra, 3 şüpheli adam ortaya çıktı. Ellerinde silahlar vardı ve tehlikeli görünüyorlardı. Bunlar, Drake'in gemisindeki mürettebattan değildi. "Başka bir gemi," diye fısıldadı Rodriguez. Muhtemelen fırtınadan onlar da etkilenmiş ve adayı bulmuşlar. Adamlar, Drake'in grubunun izlerini takip ediyorlardı. Liderleri, kırlaşmış saçlı, yaralı yüzlü bir adamdı. Kaptan Blackwood, denizlerin en acımasız korsanlarından biriydi. "İzleri takip edin," dedi Blackwood sert bir sesle. "Onlar bir şey bulmuşlar olmalı. Hazineyi bulun ve hepsini öldürün." Drake, bir karar vermesi gerektiğini biliyordu. Savaşabilirlerdi, ama karşı taraf daha kalabalıktı. Veya akıllıca davranıp tuzak kurabilirlerdi. "Ben onları oyalayacağım," dedi Drake sessizce. "Siz gemiye dönün. Rodriguez, komutayı al. Eğer ben 1 saat içinde gelmezsem, demir alın ve buradan uzaklaşın." "Hayır kaptan," diye itiraz etti Thomas. "Sizi bırakamayız. Bu bir emir," dedi Drake sertçe. "Hazineyi korumak en önemli şey. Şimdi gidin." İsteksizce, mürettebat hazineyle birlikte gemiye doğru yola çıktı. Drake ise, bir plan yapmaya başladı. Blackwood ve adamları, izleri takip ederek yaklaşıyorlardı. Drake, onları yanlış bir yöne çekmesi gerektiğini biliyordu. Kasıtlı olarak belirgin izler bırakarak, tapınağa doğru yöneldi. Blackwood ve adamları, tuzağa düşüp onu takip ettiler. Tapınağa vardığında, Drake içeri girdi ve altın heykele yaklaştı. Blackwood ve adamları da içeri girdiler. "Sonunda," dedi Blackwood, gülümseyerek. "Hazineyi bulduk. Öyle görünüyor," dedi Drake sakin bir sesle. "Ama bir sorun var." "Ne sorunu?" Drake, heykelin tabanındaki gizli bir mekanizmaya bastı. Aniden, tapınağın duvarlarından keskin baltalar sallanmaya başladı. Blackwood'un adamlarından biri, dengesini kaybedip baltalardan birine çarptı. Diğer adam, kaçmaya çalışırken taş bir tuzağa bastı ve zeminden yükselen mızraklar ona saldırdı. Blackwood, öfkeyle Drake'e saldırdı. İki kaptan, tapınağın içinde şiddetli bir kılıç dövüşüne başladılar. Kılıçlar çarpıştı, kıvılcımlar saçıldı. Her ikisi de deneyimli savaşçıydı ve birbirlerine denk düşüyorlardı. Drake, bir hamleyle Blackwood'un kılıcını savurdu. Ama Blackwood, hızla toparlandı ve karşılık verdi. Uzun dakikalar boyunca, ölüm kalım savaşı sürdü. Sonunda, Drake bir fırsat buldu. Blackwood'un dengesini bozdu ve kılıcını elinden düşürdü. Blackwood, yere düştü ve Drake'in kılıcı boğazına dayandı. "Bitti," dedi Drake, nefes nefese. "Beni öldür," dedi Blackwood. "Ama bil ki, daha fazlası gelecek. Hazine haberi yayılır ve herkes peşinden koşar." Drake, bir an düşündü. Sonra kılıcını geri çekti. "Git ve bir daha karşıma çıkma. Eğer tekrar görürsem, o zaman merhamet göstermem." Blackwood, şaşkın bir şekilde ayağa kalktı. Bir şey söylemeden, tapınaktan çıktı ve ormana kaçtı. Drake, derin bir nefes aldı ve gemiye doğru koşmaya başladı. Gemiye vardığında, mürettebat onu sevinçle karşıladı. "Rodriguez, sizi kaybettiğimizi sandık," dedi. "Beni bu kadar kolay kaybetmezsiniz," dedi Drake, gülümseyerek. Gemi, hemen demir aldı ve adadan uzaklaştı. Mürettebat, hazineyi geminin ambarına güvenli bir şekilde yerleştirdi. Artık en yakın limana gitmeli ve hazineyi nakde çevirmeliydiler. Ama Drake, Raven'ın mektubunu unutmamıştı. O gece, güvertede durmuş, yıldızlara bakıyordu. Catherine, yanına geldi. "Neyi düşünüyorsunuz, kaptan?" "Gelecek," dedi Drake. "Bu hazine bize zenginlik getirdi. Ama şimdi ne yapacağız?
Sadece zengin mi olacağız, yoksa bu zenginliği bir amaç için mi kullanacağız? Catherine, bir süre sessiz kaldı. Sonra, belki de yeni bir başlangıç yapma zamanı gelmiştir, dedi. Denizlerde hala çok fazla kötülük var. Korsanlar, hırsızlar, zalimler. Belki de bu hazineyi, insanlara yardım etmek için kullanabiliriz. Drake, bu fikri düşündü. Haklısın. Raven, zengin oldu ama mutsuzdu. Ben aynı hatayı yapmak istemiyorum. Mürettebata bu fikri anlattığında, herkes onayladı. Hazineden bir kısmını alacaklar ve dürüst bir hayat kuracaklardı. Geri kalanını ise, yardıma muhtaç insanlar için kullanacaklardı. Fakirlere yiyecek, barınak ve eğitim sağlayacaklardı. Birkaç hafta sonra, en yakın limana vardılar. Hazineyi parça parça sattılar, dikkat çekmemeye özen gösterdiler. Para ile, küçük bir kasaba satın aldılar. Kasabayı, denizcilik merkezi haline getirdiler. Genç insanlara denizcilik öğrettiler, onlara iş imkanları sundular. Thomas, Drake'in yanında kaldı ve zamanla kendisi de deneyimli bir kaptan oldu. Catherine, bir denizcilik okulu açtı ve birçok öğrenciye navigasyon öğretti. Rodriguez, gemiyi yönetti ve ticarete başladı. Big John, kasabanın güvenliğini sağladı. Samuel, bir sağlık merkezi kurdu ve hastalara yardım etti. Drake, yıllar sonra yaşlandığında, geride gurur duyabileceği bir miras bıraktı. Sadece zenginlik değil, insanlara yardım etmiş olmanın huzurunu yaşadı. Bir akşam, güneş batarken, Drake gemisinin güvertesinde oturmuş, denize bakıyordu. Yanında, yaşlı bir adam vardı. Kaptan Morgan, Drake'in eski bir arkadaşıydı. "Nasıl hissediyorsun, eski dost?" diye sordu Morgan. "Huzurlu," dedi Drake. "İlk kez hayatımda, gerçekten huzurluyum. Raven'ın hazinesini buldun ve akıllıca kullandın. O, başaramadığını sen başardın." Drake gülümsedi. Hazine sadece altın ve mücevher değildi. Gerçek hazine, insanlara yardım edebilmek, onları mutlu edebilmek. İşte asıl değerli olan bu. Güneş, ufukta battı ve gökyüzü kıpkırmızı oldu. Drake, derin bir nefes aldı. Hayatı boyunca çok şey görmüştü, çok şey yaşamıştı. Ama şimdi, huzur içindeydi. Ve denizler, hala macera arayanları bekliyordu. Yeni kaptanlar, yeni keşifler, yeni hazineler. Hikaye, asla bitmezdi. 5 yıl geçmişti. Drake'in kasabası, Karayiplerin en huzurlu ve refah içindeki yerleşimlerinden biri haline gelmişti. Liman, her gün ticaret gemileriyle dolup boşalıyor, pazarda taze balıklar ve egzotik meyveler satılıyordu. Çocuklar sokaklarda neşeyle koşuşturuyor, kadınlar bahçelerinde çiçek yetiştiriyordu. Drake, artık tam zamanlı kaptanlık yapmıyordu. Gemisini Thomas'a devretmişti ve kendisi daha çok kasabanın idaresiyle ilgileniyordu. Ancak denizi hiç bırakmamış, her gün limana inip gemileri seyretmekten hoşlanıyordu. Bir sabah, Drake limandaki ofisinde oturmuş, hesap defterlerini incelerken, kapı şiddetle açıldı. Rodriguez içeri girdi, yüzü ter içindeydi ve endişeli görünüyordu. "Kaptan, büyük bir sorunumuz var," dedi nefes nefese. Drake, hemen ayağa kalktı. "Ne oldu?" "Bir gemi, limana yaklaşıyor. Ama bu sıradan bir gemi değil. Kara bayrak taşıyor. Korsan gemisi." Drake'in yüzü sertleşti. 5 yıl boyunca, kasabalarını korsanlardan uzak tutmayı başarmışlardı. Güçlü bir savunma filosu kurmuşlar ve çevredeki tüm korsan gruplarıyla iyi ilişkiler geliştirmişlerdi. Ama görünüşe göre, biri bu dengeyi bozmaya karar vermişti. "Kaç gemileri var?" diye sordu Drake. "Şimdilik sadece bir. Ama büyük bir gemi. En az 60 top var. Ve bayrağını tanıdım. Bu Kaptan Scarlett'ın gemisi." Drake'in kanı dondu. Kaptan Isabella Scarlett, denizlerin en ünlü ve en tehlikeli kadın korsanıydı. Acımasızlığı ve zekasıyla tanınırdı. 10 yıldır Karayipleri kana bulamıştı ve hiç kimse ona karşı duramıyordu. "Neden buraya geldi?" diye sordu Drake. "Bilmiyorum. Ama iyi bir şey için gelmediği kesin." Drake, hızla limana koştu. Gerçekten de, ufukta büyük bir gemi belirmişti. Kara bayrak, rüzgarda dalgalanıyordu. Geminin güvertesinde, sayısız korsan görülebiliyordu. Ve en önde, kızıl saçlı, uzun paltolu bir kadın duruyordu. Gemi limana yanaştığında, Scarlett karaya indi. Arkasından 20 kadar silahlı adam takip etti. Doğruca Drake'e doğru yürüdü. "Kaptan Drake," dedi, soğuk bir gülümsemeyle. "Sonunda karşılaştık.
Kaptan Scarlett, dedi Drake, tedirgin ama sakin. Kasabamıza hoş geldiniz. Ama merak ediyorum, bizi ziyaretinizin sebebi nedir? Scarlett, etrafına bakındı. Güzel bir yer kurmuşsunuz. Huzurlu, düzenli, zengin. Çok etkileyici. Ama benim için ilginç olan, tüm bunları nasıl kurduğunuz? 5 yıl önce, siz sadece sıradan bir kaptandınız. Şimdi ise, bu refah içindesiniz. Nereden buldunuz bu zenginliği? Drake, ona uzun uzun baktı. Dürüst ticaret ve çalışma. Scarlett kahkaha attı. Yalan söylemeyin, Drake. Ben her şeyi biliyorum. Kayıp ada, Kara Kaptan Raven'ın hazinesi. Her şeyi. Drake'in midesi bulandı. Nasıl öğrenmişti? Şaşırdınız mı? Dedi Scarlett. Blackwood sağ kalmıştı, hatırladınız mı? O gün tapınakta, ona merhamet gösterdiniz. Ve o da bana her şeyi anlattı. Adanın yerini, hazineyi, her şeyi. Tabii, Blackwood artık aramızda değil. Bilgi verdiği için onu öldürdüm. Drake'in elleri yumruk oldu. Ne istiyorsunuz? Basit. Hazinede ne kadar kaldığını bilmek istiyorum. Ve bunun yarısını istiyorum. Aksi takdirde, bu güzel kasabanızı yerle bir ederim. Drake, Scarlett'ın tehdidini ciddiye aldı. Kadın, söylediğini yapacak türdendi. Ama hazineyi vermek de doğru değildi. O hazine, kasabayı kurmak ve insanlara yardım etmek için kullanılmıştı. Scarlett'a vermek, onu kötülük için kullanmak demekti. Bana bir gün süre verin, dedi Drake. Düşünmem gerekiyor. Bir gün, dedi Scarlett. Ama unutmayın, gemim limanda bekliyor. Ve toplarım kasabanıza nişanlı. Yanlış bir karar alırsanız, bedeli ağır olur. Scarlett ve adamları gemiye döndüler. Drake ise, hemen mürettebatını topladı. Rodriguez, Thomas, Catherine, Big John ve Samuel, acil toplantı için ofiste buluştular. Ne yapacağız, diye sordu Thomas. Hazineyi veremeyiz. Ama kasabayı da riske atamayız. Savaşabiliriz, dedi Big John. Elimizde 3 gemi var ve iyi eğitimli mürettebatımız var. Ama Scarlett'ın gemisi çok daha güçlü, dedi Rodriguez. Bir savaşta kazanma şansımız az. Ve kazansak bile, çok kayıp veririz. Belki de bir uzlaşma bulabiliriz, dedi Samuel. Hazineden bir kısmını veririz, ama tamamını değil. Scarlett'la pazarlık yapılamaz, dedi Drake. O, sadece güç anlar. Eğer zayıflık gösterirsek, bizi ezer. Catherine, haritaları inceleyerek bir şeyler düşünüyordu. Belki de başka bir yol var, dedi. Scarlett, adanın yerini biliyor. Ama oraya gitmeyi başarabilir mi? Hatırlayın, ada tuzaklarla dolu. Ve biz, içerideki tüm tuzakları biliyoruz. Drake'in gözleri parladı. Devam et. Scarlett'a, hazineyi almasına izin veririz. Ama ona adaya gitmesi gerektiğini söyleriz. Oraya gittiğinde, tuzaklar onu durdurur. Biz de arkasından gider ve onu adada tuzağa düşürürüz. Riskli, dedi Rodriguez. Ama başka seçeneğimiz yok. Drake, planı düşündü. Gerçekten riskli ama belki de işe yarayabilirdi. Tamam, Catherine'in planını uygulayacağız. Ama çok dikkatli olmalıyız. Scarlett aptal değil. Ertesi gün, Drake, Scarlett'la tekrar görüştü. Kararımı verdim, dedi. Hazineyi alabilirsiniz. Ama bir sorun var, hazine, adada. Oraya gitmeniz gerekecek. Scarlett, şüpheli baktı. Neden kendiniz almadınız? Çünkü tehlikeli. Adadaki tuzaklar hala aktif. Birkaç kez gitmeye çalıştık, ama her seferinde kayıp verdik. Sonunda vazgeçtik ve sadece ilk keşifte aldığımız kısmı kullandık. Siz orayı geçebilirsiniz. Evet, çünkü yolu biliyoruz. Ama size yolu göstermek için birini mi gönderebilirim? Böylece güvenle hazineyi alabilirsiniz. Scarlett, bu teklifi değerlendirdi. Tamam, ama şunu bil ki, eğer bu bir tuzaksa, kasabamızı yerle bir ederim. Gemimin yarısı burada kalacak ve limana nişanlı olacak. Eğer ben geri dönmezsem, ateş emri verdim. Anlaşıldı, dedi Drake. 2 gün sonra, 2 gemi adaya doğru yola çıktı. Scarlett'ın gemisi ve Drake'in küçük gemisi. Drake, Catherine ve Big John ile birlikte gidiyordu. Thomas ve Rodriguez, kasabada kalıp Scarlett'ın diğer gemisini izliyorlardı. Yolculuk 3 gün sürdü. Bu süre boyunca, Drake ve Scarlett birkaç kez konuştu. Scarlett, geçmişini anlattı. Nasıl genç yaşta ailesi tarafından terk edildiğini, nasıl korsanlar tarafından bulunup büyütüldüğünü, nasıl acımasız bir kaptan haline geldiğini. Deniz, bana bir ev verdi, dedi bir akşam, geminin güvertesinde oturmuşlarken.
Ama aynı zamanda her şeyimi de aldı. Sevdiğim insanları, huzurumu, masumiyet. Hala değişebilirsiniz, dedi Drake. Geç değil. Scarlett, acı bir gülümsemeyle baktı. Ben çok ileri gittim. Geri dönüş yok. Adaya vardıklarında, Drake onları sahile götürdü. Orman, eskisi gibi karanlık ve gizemli görünüyordu. Scarlett'ın adamları, silahlarını kontrol etti ve dikkatli bir şekilde ilerlediler. Drake, onlara yolu gösterdi. Tapınağa, nehre, mağaraya. Her aşamada, Catelyn'in belirlediği plan uygulanıyordu. Tuzakları dikkatle atlatıyorlar, ama aynı zamanda Scarlett ve adamlarını tuzaklara yakın bölgelere yönlendiriyorlardı. Mağaraya vardıklarında, Scarlett heyecanlanmıştı. İşte burada, nihayet, içeri girdiler ve hazine odasına ulaştılar. Kapıyı açtıklarında, Scarlett altın ve mücevherleri gördü. Gözleri parladı. Mükemmel, ancak dikkatli olun, dedi Drake. Tuzaklar hala aktif. Yanlış bir adım, ölümcül olabilir. Scarlett ve adamları, hazineyi çantalara doldurmaya başladılar. Bu sırada, Drake, Catelyn ve Big Jon, yavaşça geri çekilmeye başladılar. Plan, Scarlett ve adamlarını hazine odasına kilitlemek ve dışarıdan kapıyı kapatmaktı. Ama Scarlett, onların planını fark etti. "Durun," diye bağırdı. "Sizi yakalattım." Drake, koşmaya başladı. Catelyn ve Big Jon da onu takip etti. Scarlett'ın adamları, arkalarından ateş etmeye başladı. Mağaranın koridorları, silah sesleriyle yankılandı. Çıkışa yaklaştıklarında, Drake bir kolu çekti ve tavandan büyük kayalar düşmeye başladı. Scarlett ve adamları, kaçmak için geriye çekilmek zorunda kaldılar. "Başardık," diye bağırdı Thomas. Ama tam o sırada, Scarlett son bir hamle yaptı. Çöken kayaların arasından geçmeyi başardı ve Drake'in peşinden geldi. Mağaranın dışında, Drake ve Scarlett karşı karşıya kaldı. İkisi de yorgundu, ama kararlıydılar. Scarlett, kılıcını çekti. "Beni aptal yerine koydun, Drake. Bunun bedelini ödeyeceksin." Drake, kendi kılıcını çekti. "Senin hatan, Scarlett. Açgözlülüğün seni kör etti." İki kaptan, şiddetli bir kılıç dövüşüne başladılar. Scarlett, inanılmaz derecede hızlı ve yetenekliydi. Drake'i köşeye sıkıştırmayı başardı. Ama Drake da deneyimliydi ve stratejik düşünebiliyordu. Dövüş, mağaranın girişinden uçurumun kenarına kadar devam etti. Her ikisi de yaralanmıştı, ama vazgeçmiyorlardı. Sonunda, Drake bir fırsat buldu. Scarlett'ın dengesini bozdu ve kılıcını elinden düşürdü. Scarlett, uçurumun kenarında durdu. Arkası boşluktu ve düşmesi ölüm demekti. Drake, ona elini uzattı. "Gel, seni kurtarabilirim." Scarlett, ona uzun uzun baktı. Sonra, acı bir gülümsemeyle, "Hayır," dedi. "Söylemiştim. Ben çok ileri gittim. Geri dönüş yok." Ve kendini uçuruma bıraktı. Drake, şok içinde kaldı. Uçurumun aşağısına baktı, ama Scarlett'ın cesedini göremedi. Sadece karanlık ve derin bir boşluk vardı. Catelyn ve Big Jon, yanına geldi. "Bitti mi?" diye sordu Catelyn. "Evet," dedi Drake, yorgun bir sesle. "Bitti." Gruba Scarlett'ın adamları da teslim oldu. Mağarada mahsur kalmışlardı ve çıkış yolu yoktu. Drake, onlara bir şans verdi. "Eğer dürüst bir hayata başlamayı kabul ederseniz, size yardım ederim. Ama eğer korsanlığa devam ederseniz, bir daha merhamet göstermem." Adamların çoğu, teklifi kabul etti. Yıllarca Scarlett'ın zulmü altında yaşamışlardı ve huzurlu bir hayat istiyorlardı. Gemileriyle kasabaya döndüklerinde, halk onları kahraman olarak karşıladı. Scarlett'ın limandaki gemisi de teslim olmuştu. Thomas ve Rodriguez, mürettebatı ikna etmeyi başarmışlardı. Drake, o akşam limanda oturmuş, gün batımını izliyordu. Yanına Samuel geldi. "Üzgün görünüyorsunuz, kaptan. Scarlett'ı düşünüyordum," dedi Drake. "O da bir zamanlar masum bir çocuktu. Ama hayat onu acımasız bir korsana dönüştürdü. Ve sonunda, kurtulamadı. Siz ona bir şans verdiniz. Ama o seçimini yaptı. Biliyorum. Ama yine de üzücü. Kaç kişi daha böyle kaybolacak?" Samuel, bir süre sessiz kaldı. "Sizin sayenizde, çok kişi kurtuldu. Thomas, Rodriguez, Catelyn, Big Jon. Hepsi sizin rehberliğinizle iyi insanlar oldular. Bu da bir şey, değil mi?" Drake gülümsedi. "Haklısın. Herkesi kurtaramayız. Ama elimizden geleni yapabiliriz." Yıllar geçti. Drake, yaşlandı ve sonunda denizcilikten tamamen emekli oldu.
Kasaba, büyümeye devam etti ve bölgenin en önemli ticaret merkezlerinden biri haline geldi. Thomas, şimdi kendi gemisinin kaptanıydı ve Drake'in izinden gidiyordu. Dürüst ticaret yapıyor, insanlara yardım ediyor ve genç denizcilere rehberlik ediyordu. Catherine, denizcilik okulunu genişletti ve yüzlerce öğrenci yetiştirdi. Bu öğrencilerden bazıları, ünlü kaptanlar, bazıları bilim insanları, bazıları da kaşifler oldu. Rodriguez, kasabanın belediye başkanı seçildi ve toplumu daha da geliştirdi. Yollar, hastaneler, okullar inşa ettirdi. Big John, artık yaşlı bir adamdı, ama hala güçlüydü. Gençlere kendini savunmayı öğretiyor ve kasabanın güvenliğini sağlıyordu. Samuel, hastanesi sayesinde binlerce insanın hayatını kurtarmıştı. Artık genç doktorlara öğretmenlik yapıyordu. Drake ise, huzur içinde yaşıyordu. Küçük bir ev almış, bahçesinde çiçek yetiştiriyordu. Her gün limana inip gemileri seyrediyordu. Ve her akşam, eski günleri hatırlıyordu. Bir gün, genç bir çocuk ona yaklaştı. "Siz Kaptan Drake mısınız?" "Evet, evlat. Neden sordun?" "Öğretmenim, sizin hikayelerinizi anlattı. Kara Kaptan Raven'ın hazinesini nasıl bulduğunuzu, Kaptan Scarlet ile nasıl savaştığınızı. İnanılmaz. Ben de sizin gibi bir kaptan olmak istiyorum." Drake gülümsedi. "O zaman çok çalışmalısın, evlat. Ama unutma, gerçek bir kaptan olmak sadece cesur olmak değildir. Adil, akıllı ve merhametli olmak da gerekir. Bana öğretir misiniz?" Drake, çocuğa baktı. Gözlerinde parlayan heves ve merak, ona kendi gençliğini hatırlattı. "Tabii, yarın Catherine'in okuluna gel. Sana her şeyi öğretiriz." Çocuk, sevinçle koşarak uzaklaştı. Drake, ona bakarken, geleceğin parlak olduğunu düşündü. Yeni nesil, daha iyi, daha adaletli bir dünya kuracaktı. Drake'in 80. doğum günü, kasabada büyük bir şenlikle kutlandı. Binlerce insan, limana toplandı. Müzik çalındı, yemekler yendi, hikayeler anlatıldı. Drake, sevdiklerinin arasında mutluydu. Thomas, Catherine, Rodriguez, Big John, Samuel. Hepsi oradaydı. Ve yüzlerce başka insan da, Drake'in yardımıyla hayatlarını değiştirmiş olanlar. Akşam olduğunda, Drake bir konuşma yaptı. "Sevgili dostlarım, bugün burada olmak benim için büyük bir onur. Uzun bir hayat yaşadım. Denizlerde sayısız macera yaşadım, hazineler buldum, düşmanlarla savaştım. Ama en önemli hazinemsin her zaman sizler oldunuz. Kara Kaptan Raven, bana bir ders öğretti. Altın ve mücevherler, gerçek zenginlik değildir. Gerçek zenginlik, insanlara yardım edebilmek, onları mutlu edebilmektir. Ve ben, hayatım boyunca bunu yapmaya çalıştım. Şimdi yaşlıyım ve belki de fazla zamanım kalmadı. Ama biliyorum ki, sizler benim mirasımı sürdüreceksiniz. Bu kasabayı, bu okulu, bu toplumu daha da geliştireceksiniz. Ve bir gün, sizler de kendi mirasınızı gelecek nesillere bırakacaksınız. Unutmayın, cesaret önemlidir ama merhamet daha önemlidir. Güç önemlidir ama adalet daha önemlidir. Ve zenginlik önemlidir ama mutluluk daha önemlidir." Kalabalık, alkışlarla Drake'i selamladı. Müzik tekrar başladı ve dans devam etti. Drake, gemisine gitti ve güvertede oturdu. Yıldızlar, gökyüzünde parlıyordu. Ay, denizi gümüşle kaplıyordu. Her şey huzurluydu. "Raven," diye fısıldadı Drake. "Umarım beni duyabiliyorsundur. Senin hazineni buldum ve onu iyi kullandım. Artık rahatsın, değil mi?" Rüzgar, hafifçe esti ve Drake bunun bir cevap olduğunu hissetti. Gözlerini kapadı ve derin bir uykuya daldı. Rüyasında, genç bir denizci olarak, ilk kez gemiye bindiği günü gördü. Deniz, masmavi ve sonsuzdu. Macera, her köşede bekliyordu. Ve gelecek, umut doluydu. Sabah olduğunda, Thomas onu gemide buldu. Drake, huzur içinde uykuda gibiydi. Ama kalbi artık atmıyordu. Huzur içinde, sonsuza yolculuğa çıkmıştı. Kasaba, Drake'in kaybına çok üzüldü. Ama aynı zamanda, onun hatırasını ebedileştirmeye karar verdiler. Limana, büyük bir heykel diktiler. Kaptan Marcus Drake, dümen başında, denize bakıyor, geleceğe umutla gülümsüyordu. Ve onun hikayesi, nesiller boyunca anlatıldı. Çocuklar, onun cesaretini örnek aldılar. Gençler, onun adaletini takip ettiler. Yetişkinler, onun merhametini hatırladılar. Kara Kaptan'ın kayıp definesi, sadece bir hazine hikayesi değildi.
Aynı zamanda, bir insanın nasıl değişebileceğinin, nasıl büyüyebileceğinin ve nasıl iz bırakabileceğinin hikayesiydi. Ve denizler, hala macera arayanları bekliyordu. Çünkü hikaye, asla bitmezdi. 100 yıl sonra, aynı kasaba, şimdi büyük bir şehir haline gelmişti. Limanda, modern gemiler demir atıyor, gökyüzünde uçaklar uçuyordu. Ama Drake'in heykeli, hala oradaydı. Ve her yıl, onun doğum gününde, insanlar toplanıp onu anıyorlardı. Bir müzede, Kara Kaptan Raven'ın günlüğü sergileniyordu. Ve onun yanında, Drake'in kendi yazdığı hatıralar da vardı. İnsanlar, gelip bu eserleri okuyorlardı ve geçmişten ilham alıyorlardı. Denizcilik okulu, şimdi bir üniversiteydi. Dünya çapında ünlüydü ve en iyi denizcileri yetiştiriyordu. Catherine'in kurduğu bu okul, Drake'in en büyük miraslarından biriydi. Ve bazen, fırtınalı gecelerde, yaşlı denizciler hikayeler anlatırlardı. Kayıp ada, gizli hazineler, cesur kaptanlar. Ve her hikayenin sonunda, bir ders vardı. Gerçek hazine, derlerdi, altın değildir. Gerçek hazine, iyi bir hayat yaşamak ve dünyaya iyi bir şey bırakmaktır. Ve böylece, Kaptan Marcus Drake'in mirası, sonsuza dek yaşamaya devam etti.